Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no caw nej los koom nrog kuv peb yuav mus saib seb cov neeg ntawm no lawv ua dab tsi. Peb yuav mus taug tej keeb kwm uas peb Hmoob poj ua ciav yawm ua tseg los lawm, seb nws yog li cas rau li cas. Mas nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no peb yuav los mus taug tej keeb kwm no seb zoo li cas. Ib txwm peb xeev xwm los ua neeg peb yeej pom tej niam tej txiv tej poj tej yawm lawv ib txwm ua neeb, nim no muab tshis los mus thaiv dab thaiv ntxoog tej, zoo li peb nyuam qhuav saib dhau los mus ntawd. Mas kuj pab tau peb los lawm ntau tus thiab ntau xyoo ntau tiam kawg nkaus li. Tab sis tam sim no peb ho los mus saib tej ntaub ntawv uas tau sau tseg cia puag thaum ub los lawm los txog niaj hnub nim no, es tib neeg siv thoob plaws lub ntiaj teb no. Mas kuv los saib pom ib qho nyob rau ntawm no na. Nyob rau phau ntawv Levis Kev cai tshooj 16, nqe 26. Thaum Aloos ua kev cai ntxuav chav dawb huv kawg nkaus hauv tus Tswv lub tsev ntaub sib ntsib thiab lub thaj uas tas lawm, nws mam li tawm. Nqe 21, Aloos tsa nws ob txhais tes rau saum tus tshis ntawd lub taub hau, thiab lees tag nrho cov Yixalayees. Cov Yixalayees no mas yog ib co pej xeem na, ib co pej xeem coob coob heev li os. Tej kev phem, tus pov thawj hlob uas yog tus xib fwb, tus txiv uas Hmoob pheej hais tus txiv dab no mas, nws tsa tes rau saum tus tshis ntawd, txhais tau hais tias nws muab tus tshis coj los kho tag nrho ib tsoom pej xeem sawv daws no. Ces nws tsa tes rau saum tus tshis ntawd ces nws txawm lees tag nrho cov pej xeem Yixalayees tej kev txhaum, kev phem, kev qias, kev muaj mob muaj nkeeg, ua plaub ua ntug, kev poob nyiaj poob txiaj, kev tsis zoo huv tib si rau saum tus tshis no na. Tej txim thiab tej kev ntxeev siab muab tej ntawd foom huv tib si rau saum tus tshis lub taub hau, ces kom tus neeg uas twb npaj tau lawm cab tus tshis tawm mus tso rau tom tiaj suab puam. Mas thaum uas tus xib fwb lossis tus pov thawj hlob ntawd nws tsa tes rau saum ib tsoom pej xeem, lees txim tag nrho rau saum tus tshis ntawd no yom. Ces thaum hais tias zoo li peb Hmoob hais tias ntuas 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 tej vij dab vij npog vij sub vij sw kev mob kev ntsaj tag nrho rau tus tshis ces lawv yuav tsum ntiav ib tug neeg sab nraud tuaj cab tus tshis, hais tias peb Hmoob hais tias xa dab no los mas, ntiav neeg xa dab no los mas. Ces ntiav ib tug neeg txiv neej nws tuaj cab tus tshis ntawd mus rau puag tom ib chav uas deb heev no na. Ces tus tshis ntawd yuav ris lawv tej txim saum nws lub taub hau nrog nws mus pov tseg rau thaj chaw uas tsis muaj neeg nyob hlo li no. Ces peb thiaj pom hais tias peb Hmoob nim no zoo li ntawd na. Peb twb nyeem ua tsis txoj lus tas lawm ces peb rov qab los mus saib qhov uas lawv ua kev cai no peb thiaj li yuav nkag siab. Qhov no yog peb Hmoob ib txwm ua na, nej saib lawv muab tus tshis no coj los mus kho tag nrho pab pawg ntawd, lawv los mus cheb vij sub vij sw kev mob kev nkeeg rau tus tshis ntawd tag rau tus tshis ntawd na yom. Ces tom qab ntawd lawv mam li muab tus tshis ntawd cab coj mus deb deb rau ntawm puag tom tej ntug zej ntug zos uas tsis muaj neeg mus txog, nyob tsam neeg mus txog ces neeg ho mus nphav mus chwv thiab ces dab yuav rov qab caum lawv los thiab no no. Koj saib lawv cab tus tshis mus lawm na. Mas yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, tus tshis ntawd mas kuv qhia li no rau peb hais tias nws yog Vajtswv tus tub na. Nej hais tias poj ua cia yawm ua tseg no, tab sis yog Vajtswv qhia kom tib neeg ua. Vajtswv qhia hais tias ib hnub tom ntej Vajtswv yuav tso tus cawm seej los mus cawm peb neeg ntiaj teb, mas tus txiv neej tus cawm seej ntawd mas nws piv ib yam li tus tshis uas yuav los ris neeg ntiaj teb lub txim no na. Mas peb Hmoob tsis paub lawm, peb pheej hais tias poj ua cia yawm ua tseg no, tab sis tsis yog, yog Vajtswv qhia rau tib neeg ua. Txij thaum uas Vajtswv tso nws tus tub los yug rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces tus uas los hnov txoj kev cai tshiab no ces nws tsis tua tshis theej txhoj lawm na, rau qhov Vajtswv tus tub no twb los yug ua noob neej ib yam li peb ces nws tuag theej peb lub txhoj theej ib zaug xwb ces theej tau mus ib txhiab ib txhis li lawm. Ces yog li no peb thiaj li pom cov ntseeg Vajtswv lawv tsis tua qaib tua npua, tsis tua tshis theej txhoj lawm. Lawv ntseeg Tswv Yexus, ntseeg Vajtswv, lawv nyob kaj siab lug. Mas twb yog vim Vajtswv tus tub Yexus no nws los tuag theej ib zaug xwb theej tag nrho sawv daws lub txim, theej txhua txhua tus uas los ntseeg. Yog leej twg tsis tau ntseeg ces tus ntawd tseem tsis tau theej nws lub txhoj. Tab sis yog hnub no koj los ntseeg ces Vajtswv theej, Tswv Yexus theej koj lub txhoj hnub no thiab. Mas ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no thiaj yog qhov tseeb. Qhov no thiaj li muaj ntaub ntawv sau tseg cia thiaj yog qhov tseeb na. Ces Tswv Yexus yeej qhia nyob rau ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 hais tias Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tus tub los hauv lub ntiaj teb no, tsis yog los rau txim rau neeg, tab sis los cawm kom tib neeg tau txoj sia ntev mus ib txhis. Yog leej twg los ntseeg thiab txais yuav tej dej num uas Vajtswv tus tub Yexus los ua pab koj pab kuv pab peb sawv daws lawm ces tus ntawd yuav dim tau txoj sia ntev mus ib txhis. Txoj sia no mas kuv xav muab tham kom meej zog hais tias peb tib neeg no txawj tuag, tuag ib zaug yog tuag lub cev nqaij daim tawv no, tsuas tuag tau zaum ib xwb, zaum ob ces tshuav tus ntsuj tus plig ces yuav tsis tuag li lawm. Yuav mus ciaj dab ciaj ntxoog, yuav mus tiv tshaib tiv nqhis, ua li Hmoob hais uas xa mus cuag poj cuag yawm, yuav mus nyiaj tshaib yoo nqhis. Mas tus ntsuj tus plig yuav mus txom nyem li no ces Vajtswv su hais tias nyob los txom nyem npaum li no ces zoo ib yam li tuag, ciaj los tam tuag no mas. Ces yog li no Vajtswv txoj lus sau tias tus uas los ntseeg Vajtswv ib hnub tom ntej nws tag lub neej txoj sia sab nqaij daim tawv no lawm, ces tshuav nws tus ntsuj tus plig yuav mus nyob ntuj ceeb tsheej, yuav tsis rov qab los rau hauv lub ntiaj teb no ib sim neej lawm. Ib tug tib neeg no nws tsuas los ib zaug rau hauv lub ntiaj teb no los ua neej ib zaug xwb. Yog ntseeg Vajtswv ces thaum ncaim lub ntiaj teb ces mus nrog muaj npe nyob saum Vajtswv lub teb chaws mus nrog Vajtswv nyob. Ho tus uas tsis tau ntseeg ces Vajtswv saib ntawv tsis pom npe tshwm saum ntuj ceeb tsheej, ces yuav tsis muaj npe mus ntuj ceeb tsheej. Mas Vajtswv txoj lus yeej sau tseg cov npe no nyob rau tom npe ntawv tshwm sim yeej qhia ua ntu zus lawm yom. Mas yog li no, qhov no yog qhov uas kuv kawm tau thiab kuv nkag siab, kuv thiaj xav muab los tham li no. Koj yog tus uas thawj thawj zaug los hnov no ces ho los koom kuv thiab. Peb tseem yuav tuaj tham thiab kawm ntau yam los yav tom ntej. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov uas mloog lawm kom noj qab nyob zoo, kom muaj kev kaj siab lug. Thov Tswv Yexus foom koob hmoov rau sawv daws, mam sib ntsib dua.